Челебиджихан это первый муфти Крыма, по-моему, даже председатель Крымско-Татарского меджлиса первого, Курултая, да. Вроде больше я ничего не могу сказать. Автор гимна, да. А писатель, поэт, может быть, тоже. Первый президент. Так читал одно время, забыл уже. Noman Çelebicihan bu bizimki birinci, ğaliba, premyer-ministr oldı, e? E, em müfti edi, e. Bilem, Qarasuvbazarda oğa büst qoyulğan. Birinci künden men mında yaşayım, birinci künden. Palatka olğanlarda qoydıq palatkalar mında, bunı zahvat ettiler, böldik, soñ vremenkalarnı qurıp, soñ mına bu evlerni qurıp yaşayıq mında. Это наш первый и единственный президент. Я вообще русская из соседнего района, так что я не знаю. Нуман Челебиджихан – это наш предводитель, он, значит, был и муфтием нашим, наш народ поднимал. Ну, я вообще в гостях, но, насколько я знаю, Нуман Челебиджихан был великим крымско-татарским деятелем, и, ну, в честь него, видимо, улица названа.